Pasukan tempur siap untuk menyerbu, menyapu, menghapus, musnahkan semua musuh. Angkat senjatamu, hai teman-temanku. Tumpah darahku hanya untuk bangsaku. Besar Muhammad, beliau tidak mewariskan harta, pangkat, jabatan, uang, tahta, kekuasaan. Bukan itu warisan Nabi Muhammad. Warisan Nabi Muhammad majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir, para ulama, para kiai, para asatid. Beliau-beliau adalah para pewaris baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ada Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Suatu waktu Abu Hurairah pergi ke pasar. Abu Hurairah berkata kepada orang-orang yang ada di pasar, wahai orang-orang pasar, di masjid sedang dibagi-bagikan warisan Nabi Muhammad. Orang-orang yang punya toko menutup tokonya, yang berdagang menghentikan dagangnya. Mereka pergi berbondong-bondong ke masjid untuk mendapatkan warisan Nabi Muhammad. Ketika sampai di masjid, mereka berkata, wahai Abu Hurairah, mana? Katamu sedang dibagi-bagikan warisan Nabi Muhammad. Tetapi kami tidak melihat dibagikan pakaian Nabi, atau sedang dibagikan harta peninggalan Nabi, atau benda-benda milik Nabi Muhammad. Tetapi yang ada hanyalah halaqah-halaqah lingkaran orang-orang yang sedang menuntut ilmunya Allah. Sekelompok orang-orang yang sedang berzikir kepada Allah. Kata Abu Hurairah, majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir, itulah warisan baginda Nabi besar Muhammad SAW. Sehingga kita duduk pada malam hari ini di ini majlis, kita duduk di sini untuk mendapatkan bagian daripada warisan Nabi Muhammad. Nah, setelah kita mendapatkan warisan Nabi Muhammad, apakah ada warisan yang lebih mulia? Apakah ada warisan yang lebih utama? Apakah ada warisan yang lebih bernilai? Apakah ada warisan yang lebih berharga? Apakah ada warisan yang lebih mahal selain daripada warisan Nabi Muhammad? Tidak ada, saudara-saudara. Tidak ada warisan yang lebih mahal, tidak ada warisan yang lebih berharga, tidak ada warisan yang lebih bernilai selain daripada warisan baginda Nabi besar Muhammad SAW. Kita duduk di ini majlis yang dimana Rasulullah berwasiat kepada Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min aj'al fi raqabah. Rasulullah bersabda, wahai Ibn Mas'ud, engkau duduk di majlis ilmu sesaat, engkau duduk di majlis ilmu sekejap, engkau duduk di majlis ilmu la tamassu qalaman, engkau tidak memegang pena, wala taktubu harfan, engkau tidak menulis walaupun cuma satu huruf, cuma duduk saja di majlis ilmu. Ente gak megang pena, ente gak nulis, ente gak megang pulpen, ente gak bawa buku, cuma duduk di majlis ilmu. Itu lebih utama, itu lebih mulia, itu lebih baik, itu lebih bagus bagimu daripada engkau menyedekahkan, daripada engkau memerdekakan 1000 orang budak. Saudara-saudara, memerdekakan 1 orang budak, keutamaannya kelak di akhirat seluruh jawarih, seluruh anggota tubuhnya akan merdeka dari api nerakanya Allah. Maka bagaimana kalau memerdekakan 1000 orang budak, sedangkan duduk di majlis seperti pada malam hari ini lebih utama dan lebih mulia daripada memerdekakan 1000 orang budak. Sampai-sampai Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, beliau berkata, innallaha lam yahluk fi wajhil ardi turaban afdal min majlisil ilm. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, sesungguhnya Allah tidak pernah menciptakan di muka bumi ini sejengkal tanah pun yang lebih mulia daripada tanah yang digunakan untuk menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sara aliman fa ka'annama zarani, man safaha aliman fa ka'annama safahani, faman jalasa aliman, barang siapa yang duduk bersama orang alim, duduk berkumpul bersama para ulama, duduk berkumpul bersama para ustaz,
duduk berkumpul bersama para kiai di majelis-majelis ilmu, di majelis-majelis zikir, di majelis-majelis sholawat, di pondok-pondok pesantren, di madrasah-madrasah, di mushola-mushola, duduk berkumpul bersama orang alim. Faka'annama jalasani fi dunya, maka seakan-akan orang yang duduk dengan orang alim itu, siapa orang duduk dengan orang alim, seakan-akan dia duduk dengan di dunia. Faman jalasani fi dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah, dan barang siapa yang duduk denganku di dunia, kelak di akhirat akan aku dudukkan dia bersamaku. Saudara-saudara, jikalau kalian ingin tahu seberapa dekat kelak di akhirat kalian dengan Rasulullah, seberapa dekat jarak jauh atau dekatnya kalian di akhirat dengan Nabi Muhammad, kedua mata kalian beruntung atau tidaknya dengan bisa melihat wajah Nabi Muhammad, itu tergantung di dunia seberapa dekat jarak jauh atau dekatnya kalian dengan majlis-majlis seperti ini, seberapa dekat atau jauhnya kalian dengan para pewaris Nabi Muhammad, dengan para penyambung lidah Nabi Muhammad, dengan para penerus perjuangan Nabi Muhammad. Jikalau di dunia engkau dekat dengan majlis ilmu, dekat dengan majlis taklim, dekat dengan majlis zikir, dekat dengan majlis sholawat, dekat dengan para ulama, dekat dengan para ustaz, dekat dengan para kiai, dekat dengan para habaib, dipastikan di akhirat engkau pun akan dekat dengan baginda Nabi besar Muhammad. Tetapi kalau di dunia langkahan kakimu tertahan untuk hadir melangkah di majlis-majlis ilmu, lidahmu kering daripada berpikir, daripada membaca tahlil, tahmid, tasbih, takbir, tahmid dan salawat, kedua matamu tidak engkau gunakan untuk memandang wajah orang-orang yang wajahnya tidak pernah sepi dari cahaya Allah, yaitu para ulama, para ustaz, para kiai, para habaib. Engkau tidak dekat dengan beliau-beliau di dunia, engkau jauh dari beliau-beliau, dipastikan di akhirat engkau pun akan jauh dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jarak jauh atau dekatnya engkau dengan Nabi di akhirat itu menurut kadar kedekatan atau jauhnya engkau di dunia dari majlis-majlis seperti pada malam hari ini.